Yebafethu, nithi nivile nje into yenziwe ngu-Advocate Charles Carlson kuMadlanga Commission namhlanje nge-22 kaJuni 2026. Silindele into yoba kuzo-appeara uMike van Wyk ne but kwayizolo siva into yoba akhona maheme mungathi uzo-aplayela i-postponement. uMike van Wyk ke ngulo oyi-CEO yala company Medicare 24 kaVusimuzi Khet Matlala. Ngapha aphinde abe nobudlelwano obuthile noBrigadier Julius Mkhwanazi. Nizakhumbula mos nakwi-testimony kaBrigadier Julius Mkhwanazi kwabonakala noba bebenikala nje imalinyana nje, kwabonakala nje ngathi into ashingana khona ivideo ezadlala yonke lanto leyana. Ukuthi nangapha uyaziwa ke phofu into ba CEO ke Medicare 24 icompany kaVusimuzi Khet Matlala, and ke babanjwe bonke bakula case bonke le enokwenza nala tender eye 360 million yase SAPS. Hayi bafike namhlanje kuMadlanga Commission. Xa fika ndibe ngaqolasele hayi ayibethi le nguMike van Wyk. Hayi igqwetha lakhe likhona kuziwe nayo ke into yakhona into ba kuzo-aplayelwa i-postponement. Le postponement ozo-aplayelwa kuthiwa uke wabanjwa nje ingathi into yi-severe panic attack uMike lona van Wyk. Hayi bo bafethu kuze kuvela nento ethi ingathi kuyi-psychiatrist ke ngoku yakho udoctor wakhe wengqondo kuthe umeli ba admitwe esibhedlela ithini. Hayi bo umuntu uphambana njani zimrakela njani xa ke lindele into abazahlalela students kaMadlanga Commission. Hayi iqhudwe lento kube kubuzwa ngemicimbi okwenza nama-affidavit walonto even awakhe ugqirha lowo ke mele submit i-affidavit inobe confirma lonto. Hayi affidavit ingathi ziseko police station, hayi naku zithiwa ziya-commissionwa, hayi naku zizathunyelwa athi yena but ngathi lo muntu le police station akakuyo iyawumthatha about 20 something minutes into ba azofika kuthi ugqwetha eli athi uTat Madlanga hayi it's fine makabe scanner ngefoni abesithumelela sabe siqhubha thina apha ne esikwenza sikwazi ukuyibona lonto because akho decision abangayithatha umzekelo ingekho into engathi yaphatheka ncam nje. Kuthi kuzese njalo hayi iye ke phofu kube khona into ethi hayi uzathi masingamlindi into yoba makafike makayiskene ibe khona omnye umuntu hayi ndide ndathi makaze ayishude nokuyishuda if possible sibathi sizawuqhubha athi ufana kaCharles Carlson sesikhabele ezibhaleni ngoku asenawo nje amalanga esihambe siwa-waste nje budedengu ngento zangamabomu. Umuntu xa kumele azodlala lapha wabe umuntu walibala ngoba uyazi ziyaraka uyendima ngeni ngamaXhosa akazalazelo lento yilo gamelo lendima ngeni ebhofoli indawo yamageza. Hayi athi nje asinalanga lonke sikhabele ezibhaleni ngoku August seduze. Hayi bo athi sizawuqhuba engekho simenzela izinto kalula athi ekweso sibhedlela kakuso yonke imibuzo sibe siyihlabile thina. Uyawuthi yena Mhlebuya uzazophendula phofu ke wathiwa uzabe nikezwa ubani case ufuna ukwenza ne-supplementary affidavit or statement nani uzawuyiphiwa nje noba ivekana yokuthi aqoshelise imicimbi efana naleyo. Kodwa nje in terms of imibuzo hayi asikwazi nje kuwaste nje langa sizabe siyiqhuba phofu ke ndinixelela into yoba kuFan Wyk lowo kwayeyakhe ifoni ingathi zikhona ii-chats esezifunyenwe kweyakhe ifoni njengoba zikhona ezifunyenwe efonini kaKhet Matlala nje zikhona nasezifunyenwe phi kwalapha efoni ininzi nje into. So nje uza-expozwa yena ephi engekho for ukuzozidefenda but nje imibuzo yena uthi asizuma ndathula ndaba nawo umbuzo omncothi ithini le nto. Ningasixelela into yoba umuntu oyi-CEO ye-Medicare 24 i-Medicare 24 ibidila nama-medicals wamapolisa wethu SAPS iyantringa ayi baze bayenza ijoke i-SAPS in fact South Africa nje as a whole CEO hayi asazi. I believe noba ke ubikhona into ephathekayo kuwezi questioning ikhona nje into excitayo etheni zawubuya nayo kwangoku nje manje bengiqedisa nje le into yoba nje iphi into ilapha ngizayifaka ke i-video yakhe unto ugqwetha lowo wakhe apho ezama ukuthetha khona le yona lento ethethelela yona lento into ba uyingathi nje psychiatric inyana nje buyadingeka for bani for yena uMike van Wyk. Bafethu bendingaqanga ndibe ndithetha ncam i-testimony kaGeneral Sinona ne then I focus nje kula mcimbi onokwenza
ne-relationship yakhe noSeinda ne. Basically ndaba nayo into ethi ndizawubuya uba ngabe ikhona into ephathekayo malunga nomcimbi wokwenza nezaziyobisi akatsholwa ngazo. Uyaphika uthi nje futhi yena imviswa kabuhlungu into yoba atsholwe ngokutshontshwa iziyobisi ezi zasePort Shepstone. Akazani neziyobisi yena, waze wathi futhi uba ngabe wayeyazile laa ndawo leyana into yoba ayikho safe zingalahleka, wayengekazise phaa. Enye into eyamkhuthaza into yoba phaa ko-2018 ngathi kwake wakhona ibhasti eyenzeka, wasubmitha ke namafoto apho awo Minister Senzo Mchunu, ndiyaxoka mani, awo Minister uBhekicele, oGeneral Nhlanhla Mkhwanazi apha engathi babeshutile ke besendaweni nje ngathi kubhastwe izona iziyobisi ezo. Wabesitsho nje into yoba uba wayengani ngathi kukulaa ndawo leyana. So if wayeyazile uba laa ndawo leyana ayikho safe, ngeyena engazange athini abe uyazisa iziyobisi phaa. Instead wanezitholo nje akafuna ukuzilahlela kwalapha kuSeinda into yoba uSeinda lowo ofike apha wazenza ungcwele. Seinda wayeke wanezitholo naye akajongene nazo ngongathi bekethatha iziyobisi ahambe ayozithengisa. Ufike apha wamislead iCommission, yilili helele into nje njalo engathi ithethekile phaa kula ntoni, kula testimonial. Kodwa nje yena hayi bafethu izinto azimambeli kakuhle. Hayi ndijonge nje iCommissioners ezi ngendlela ezizamfaka ngayo ekoneni, ndabona nje into yoba even iminqwazi yeCommissioners ayiqini yile testimony yakhe. So sizayibiza thina into kabani ekaGeneral Sinola. So the other party nje ukuthi wathini, why behlukumeze uSeinda wathini, that one I touched. Bandana into ethi I will focus more on my other party if ikhona into interestayo in terms of iziyobisi, but it looks like there is really none. Phofu ke ningalibalanga into yoba utata kathathu besike representwa ngutata kaSizwe. Siyazi yozala ngomunye. Subsequent to that, yesterday, when consulting with Mr. Van Wyk, he suffered yet again from severe panic attacks. Now, earlier this week, he saw a psychiatrist by the name of Dr. Arnold Lawrence. Say earlier when, I'm sorry? Earlier? Sorry? You said earlier when? Earlier, the first consultation, let me get my letter here, was on the 17th of June. Oh, all right, yes. If I may just place the history quickly in context without wasting any time. So Dr. Lawrence consulted with him and subsequently there too as well, placed him on medication, which which he had to change, and he did change in terms of his letter as well. And he yesterday, when I finally spoke to the psychiatrist, Dr. Lawrence, he said to me the patient needs to be admitted to the psychiatric unit at Jacaranda Hospital, which has a separate psychiatric unit. So I phoned my colleague immediately to alert her in terms thereof and said that obviously a medical certificate will be provided, but beyond that, I also prepared a further affidavit from Dr. Lawrence himself that was now last night, which I am waiting for at the moment. The contents of the affidavit was canvassed with the doctor, but I'm waiting for it to be signed and commissioned at the Camille Drift police station, where my assistant is currently. I have provided a copy of the letter. It's not a medical certificate, as we know, just to say it's a medical illness. It's a letter, but the affidavit sets out what has been done and what is the position. So I must apologize to the Commission that it is late, but at the moment I got aware of it, and also bearing in mind it was Father's Day yesterday, also for the
the specialist, I got hold of him and the affidavit was prepared. So I apologize for that delay, but I can confirm that we did everything in our power to have it here as soon as possible. Do you have any idea by when this will be received? Yeah, the affidavit. Chairperson, yes, I've just contacted my assistant. If I may just have a look on my telephone, because I did ask her how far they are. 2 minutes ago, she said to me they are busy signing and commissioning the affidavit now at the Camille Drift Police Station. Yes, that was 9:33, so it was exactly 2 minutes ago. If it was being commissioned, then it should come through any time now. It should come through. Unfortunately, Camille Drift is about, I think, 25 minutes. No, it may be emailed if that's practical. Yes. That's the best, rather than waiting for someone who's going to drive. If it's commissioned, just something emailed to us should do. They obviously don't have scanning facilities, therefore I asked my assistants in the absence smartphones of... these days to take photographs scan. and to... In fact, actually do scan. Yes, yeah. but they do scan quite correctly so, but I asked my assistants, please take photographs immediately thereof and send it to me. I've also conveyed that to the attorney as well, in order to save time. Yeah, let's rather do that than wait for someone who's going to drive.